Mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen si lit i belang-belang GBKP, khususna Klasis Medan Deli Tua. I bas kesempaten enda, iundang kami kam kerina, gelahna banci pe ikut muat bagin, nehken sada bagin titipen rejeki si ibereken Tuhan man kam guna nampati pembangunen gereja bage pe rumah dinas GBKP Runggun Persadanta Klasis Medan Deli Tua. E maka i bas tanggal 5 Februari enggo irencanaken peletaken batu pertama. Bage pe i bas tanggal 5 Maret enda ilakoken pengumpulen dana i Wisma Sibayak i bas tanggal 5 Maret jam 9 erpagi-pagi. Pengarapen kami, kerina kita banci ikut muat bagin guna terselenggarana ras suksesna dahin guna majekken rumah pertoton enda. Tuhan si ersimulih man bandu kerina, menahanglah langkahndu kerina ikut muat bagin, bage pe ikut muat bagin guna nehken sada bagin titipen rejeki si enggo ibereken Tuhan man banta kerinana. Tuhan si masu-masu. Mari ras-ras kita muat bagin.